Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International hmangin a thawngṭha kan hrawmnak a kal cuahmah mi chungin lamkaltu cauk kha tlamtling lo ngai in kan chimmi chungin dal 20 le dal hnihnak dal 20 le dal hnihnak le 23nak kha cawh in kan chim lai i caang khat hnu caang khat ka rel ti lem lai lo i pehtlai tein ka chim ko caah khan kan caan a sau nak hnga lo ding caah Pathian nih Paul a kawh chan ti kha tlangpi si seh law 22 17nak ka rel lai. Jerusalem ah ka kir ṭhan i biakinn chung i thla ka cam lioah langhnak ka hmuh. Cu langhnak ah cun Bawipa kha ka hmuh i a ka thawh i, Khulrang tein Jerusalem hi chuahtak tuah, zeicahtiah hika i a ummi hna nih hin keimah kong i na chimmi bia hi an cohlang lai lo, a ka ti. Cun kei nih Bawipa pumhnak inn kip ah ka kal i nangmah an zummi hna kha ka tlaih hna i ka tuk hna cu ṭha tein an hngalh ko. Cun na tette a simi Steven an thah tikah keimah hrimhrim zong kai tel ve i amah thah kha ka hna tlakpi ve hna i a thattu hna an puan a rak fimtawltu kha ka rak si ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a ka thawh i kal ko, zeihmanh ram hlapi i a ummi Jentail mi hna sinah kan thlah lai a ka ti tiah a ti. Le Pathian nih Paul a kawh chan hi dal kuanak zong ah kawhnak ka chim cang i le Pathian nih a thim tikah Pathian nih mi a kawh i mi a thim tikah hin Pathian nih a kawh chan a thim chan a um i cucaah kawh le thim kan timi cu a thimtu nih a kotu nih a kawhmi a thimmi pa kha thil pakhat khat tuahter ding, rian pakhat khat limter ding, mission pakhat a pekmi a si tikah Paul hi Pathian nih a pekmi a rian a mission a lim lei si cang i a donghnak lei caan a si i Paul donghnak lei caan rel ah hin taksa lei zong in ngeih zong a chia i Pathian min a ṭanhnak ruang i a temmi hremnak vialte hna hi van ruah tikah hin ngeih zong a chia. Le tu zong ah hin Paul nih Pathian nih a kawh chan a rian a hmadung lei caan kha a phak caah cucu 22 nak in ka van rel colh lai. Paul nih cun a thawh hna i, u le nau hna le pa le hna, nan hmai i ka humhak bia ka chim tikah hin ka bia hi ka ngaihpiak tuah u tiah a ti kha. 21nak a donghnak lei ah khan Paul cu an tlaih i ningcang loin an tlaih tikah Jerusalem ah Jerusalem Judah mi hna nih an sunhsak tukmi biakinn ah Jentail mi hna a luhpi tiah Paul nih cuarpar tan a herh lo. Jentail mi hna ca Moses nawlbia zulh a herh lo ti a chimmi kha Judah mi hna nih an thin hun tuk tikah an tlaih i thah ding tiang i khua an khan tikah Rom ralbawipa nih hruang chungah a luhternak kha 21 a donghnak kha si. Cu tikah cun Paul nih zeidah a tuah tiah cun ralbawipa sinah kha zeizong siseh law biachimnak nawl ka pe tiah a ti tikah Rom mi a si kha a hngal i Greek holh na thiam ti tiah ralkap bu hotu nih cun a ti ti. A si ahcun kan hnulei deuh i ral thawhnak a thawk a thok i mi thong li hriam he nam he ramlak i a kalpitu hna Egypt mi pa kha cun a si lo ti tiah a ti. Paul kha an zuan hnawh tuk i mi bu nih thah ding tiang i an ti tikah hi ralkap bu bawipa nih hin Egypt mi pa Rom doh i tapung khawng song kan ti lai cu ral thawhnak a sertu pa khan a ruah i a si lo zia kha a hngalh tikah ralkap bu hotu nih cun ti a Paul nih cun kei cu Judah mi Cilicia ram Tarsat khua i a chuakmi ka si. Khuamin thang fapa pei ka si ve tiah tiah zaangfahnak tein mi zapi sinah hin bia ka chimter ko tiah a leh ti. Cu tikah cun Paul nih biachim kha a hal tikah Tarsas khuami a si kha hngalh i Rome citizen a si kha a hngalh fawn tikah ralkap bu hotu nih cun a ti. A nawl nawl a pek i hleihlak ah cun Paul cu a dirter i mi zapi kha a kut a zoh hna. Dai tein an hung um tikah Paul nih cun Hebru holh in bia chim bia kha a chimh hna ti. Le Paul nih hin an zuan hnawh i an tlaih mipi an buai tuk cang tikah Paul thihnak ding tiang i khua an khan i an chim cang tikah ruru hrang hrang in an um tikah Paul nih cun Rom ral bawi sinah cun biachimnak nawl a hei hal tikah Greek holh in a chon i Judah mi a si i Rome citizen zong a neimi a si tikah Paul nih cun Hebrew holh in bia cu chim ti. 22nak Paul nih cun a thawh hna i u le nau hna pa le hna nan hmai i kai humhaknak bia ka chim tikah hin ka bia hi ka ngaihpiak tuah u tiah a ti. Annih nih Hebrew holh in a chim kha an theih tikah an dai chinchin i cun Paul nih cun a bia cu a vun peh i kei cu Judah mi Cilicia ram Tarsat khua a chuakmi ka si. Sihmanhsehlaw ka, ka cacawnnak cu hika Jerusalem khua ah hin Gamaliel kut tangah khan a si. Kan pupa hna phungbia kha fek tein cawnpiak ka rak si i nihin i nanmah vialte tluk te hin Pathian lei ah ai pumpemi ka si ti. Ka u le ka nau hna, phun in ti zongah keimah cu Cilicia ram Tarsat khua i a chuakmi ka si i ka cacawnnak cu anmah chan lio Jerusalem ah a sang bikmi Gamaliel sianginn chuak ka si i Judah biaknak le kan pupa phung vialte hna kha ṭha tein fek tein tlamtling tein cawnpiakmi pa ka si. Cu Judah biaknak le kan phungbia ka ṭanh tuk cu zeitluk in dah nan rak thei tiah cun ti. Cu kong ah cun ai pumpe taktakmi nanmah bantuk ka si ve. Hi lam a zulmi hna hi ka rak hrem hna i ka rak thah hna ti. Hi lam a van timi te hi Paul nih velngeihnak lam, nawlbia zulhnak thawngin Pathian he lung i ton si lo, cuarpar tan thawngin si lo, Sabbath thawngin si lo, kan Bawipa Jesuh Khrih zumhnak thawngin Pathian he remnak co a si tiah Khrihfa zumhnak a chimmi hna hi thawngṭha hi lam kong a chimmi hna kha a ti. Ka hrem hna i ka rak thah hna. Nu he pa he ka rak tlaih hna i thong ah ka rak thlak hna. Tlangbawi ngan le khawngsil upa hna nih khan ka chimmi hi biatak a si kha ṭha tein tette an khaan khawh ti. Anmah sin cun Damaska khua i a ummi Judah mi hna pek awk ca kha kai lak i cuticun hi mi hna hi tlaih i thir cikcin in khih i Jerusalem khua i hunpi i dantat awkah khan ka kal tiah a ti ti. Paul nih ka u le ka nau hna atu i ka chim lengmang mi hi keimah zong nih ka rak ṭanh tukmi le ka rak duh tukmi si lo dakaw. Asinain ṭha tein ngai tho Pathian biathli Pathian ai phuannak dakaw si. Keimah zong nih ka rak theih hlan le ka rak cohlan ve hlan ah cun hi lam a chimmi Khrihfa phung a chimmi Jesuh Khrih hnuzultu vialte hna kha ka tlaih hna i heh tiah ka hrem hna i Stephen lung i an rak cheh hmanh ah chep u a titu ka si i Judah biaknak phung le nawlbia vialte cu a rak ṭanh tukmi pa kha dong ka si ve ti. Sihmanhsehlaw zeitindah cu kong cun atu ka chimmi Pathian nih amah he zungzal i remnak lam zeitindah a ser timi kha Gamaliel sianginn ah ka cawnmi si lo a ti. Judah phungphai le zumhning le pupa zumhning cu Gamaliel sianginn ah ṭha tein cawnpiak cikcek i fiang tein a hngal i cu ahcun ka caan ṭha dihlak a petu pa ka rak si ti. Sihmanhsehlaw atu i kan chimhmi hna lam hi cu Gamaliel sianginn ah cawnmi a si lo, minung sinin hmuhmi a si lo, Pathian hrimhrim nih vulei ser hlan in misual le Pathian i remnak lam le Pathian nih a thli tein zeitindah khua a rak khan i zeidah vulei ser hlan a rak i tinhmi a si ti kha Pathian nih Gamaliel sianginn ah si lo, atu cu Damaska dai ah hauka ah ceu in Pathian nih a ka kah i a ka kawh ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun Pathian in kan ṭuannak ding ah hin a biapi ngaimi cu Pathian kawhnak kan dong maw? Pathian aunak fiang tein kan hngal maw? Pathian nih a kan thim maw ti hi a biapi ngaingai. Hi Pathian kawhnak le Pathian thimmi le Pathian fialmi kan i hngalh ahcun cu a kan kawhnak le a kan thimmi le a kan fialmi lei ahcun nifatin te kar kan hlang i cuka lei i kar kan hlannak cu Bawipa nih fialmi, Bawipa nih tinhpiakmi, Bawipa nih a kan khinhmi rian a si ti kan hngalh ahcun cuka lei i ke kan kar i kar kan hlannak ah hremnak le harsatnak tampi tong hmanh sehlaw Cu kan tonmi harnak nih cun ṭihnak caan zongah zeimaw caan ah phang hmang seh law cu ṭihnak le harnak le hremnak nih cun Pathian nih a kan fialmi rian kha dawnkhamtu si loin cu kan tonmi harnak zong cu Bawipa tinhmi chungin a si ti hngalhnak nih khan ralṭhatnak thazaang a chuahpi ee ti. Paul hi ka van chim thluahmah lai i harnak a tonmi vialte le ka thi lai ti a theih tiang zong ah hin zei ruang dah a ṭih lo tiah cun cucu Bawipa nih a ka kawh tikah a ka thim tikah a ka fial tikah hin cu vialte zong cu khinh chih fial chih ka si ti ai hngalh caah Filipi dal khat caang 20 le caang 9 30 zong zeidah a ṭial? Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah Khrih ca rianṭuan ding i kawh nan si tikah hin a ti. A zumh lei lawng si loin a tem innak tuar chih ding zong kha ai tel chih dakaw tiah Paul nih a ṭialmi si. Caang ruknak. Cu tikah Israel mipi vialte hna sinah cun Jerusalem i amah tlaikhihtu hna thah a timtu hna sinah cun Pathian nih zeitinthlah Paul kha a rak kawh i zeitindah a rak thim i zei rian dah a rak fial ti kha chim ṭhan cang lai. Caang ruknak Damaska khua lei ah cun ka kal i ka hei phak dengmang ah khin chun hrawng a si lai. Ka velchum ah ceunak pakhat a hung ceu zuk ko. Vulei ah ka tlu i vulei ah ka tlu i aw pakhat nih a ka chawnh kha ka theih ka thei i Saul Saul zeicahdah na ka hrem tiah a ti. Cucaah cun Paul nih zeidah a chim tiah cun keimah zong nih Pathian biathli le Pathian tinhmi ka rak hngalh hlan ah cun ngatlai rual hna, nuhmei rual hna, sifak rual hna, Moses nawlbia a thei lomi hna, Judah kan phung a thei lomi hna, Judah biaknak zei ah a rel lomi hna tiah ka rak ruah hna i ngatlai rual nih an chimmi bia a rak zum i Khrihfa cawnpiaknak kong a chimmi hna kha ka rak hrem hna i ka rak tlaih hna ti. Sifak santlai lo tete ka hrem hna i ka tlaih hna rua ka rak timi kha a si lo ti. Cu Khrihfabu kan timi cu cu Khrihfabu nih an chimmi thawngṭha cu vulei ser hlan in Pathian nih a rak i tinhmi a si caah Sinai tlang Moses nawlbia zulh ruangah si loin Jesuh Khrih thihnak ah kan minung hlun sinak Adam sual kan hrinnak vialte a thi i nawlbia vialte cu Jesuh nih vailamtahnak ah a dihter i sual man thihnak timi leiba cu Jesuh hnak i a luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual cia vialte hor ha bangin a ranter i tuhmur bang a thianter cang caah cu thawngṭha cu a thei i a pom i a zummi vialte cu Jesuh Khrih nak i a luangmi thisen thawngin sual ngaihthiam a simi vialte Khrihfabu cu zumtu cu Jesuh Khrih a taksa a pum a si caah a thisen in a cawkmi thisen man an si caah minung hmuhnak in ngatlai le cathiam lo le santlai lo tete ka hrem hna ka rak timi kha a rak si lo. Khrihfabu hrem cu Khrihfabu fahnak pek cu Jesuh Khrih fahnak pek a rak si ti kha Paul nih ralṭha tak in a chim cang. Kei zong nih ka rak theih lo caah Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem tiah ka ti ti. Kei nih kaa thawh i ahodah na si Bawipa tiah ka ti i keimah cu na hremmi Nazareth khuami Jesuh ka si tiah a ka ti kha. Paul nih Jesuh kha a zul manh lo, a hrem manh lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a hnak in a nak luang thisen in an sual a ṭawl i a khamhmi hna Jesuh Khrih a zumtu santlai lo nuhmei ngakṭah tete ruahmi hna zong kha cu Khrihfabu cu Jesuh Khrih taksa a si caah cu Khrihfabu zeirel lo cu Jesuh zeirel lo si. Cu Khrihfabu fahnak pek cu Jesuh Khrih fahnak pek si. Cu Khrihfabu hrem cu Jesuh Khrih hrem kha a si ee ti kha fiang tein ka hngalh cang ee. Hmuh khawh lo Khrihfabu le hmuh khawhmi Khrihfabu tiah ṭhen si. Hmuh khawh lo Khrihfabu kan timi hna cu denomination tampi Baptist, Presbyterian, UPCA, CJCA kan timi vialte hna dihlak ah khin tulio hal cun a piangthar i Pathian nih a fa sinak hmelchunhnak a pekmi thlarau a neimi vialte khi Jesuh Khrih ah pum khat kan si i Jesuh Khrih ca ham ciami mo a si i Cucu hmuh khawh lomi Khrihfabu tiah kan auh e. Hmuh khawh Khrihfabu kan timi cu Baptist va si ah Betharian va si ah hmun khat te ah Betharian i pumi Baptist kan i pumi CJC ni pumi biakinn an sak i atu i ka Khrihfabu kama the chat e kan timi vialte hmuh khawh tong khawh kan taksa biakinn kan sakmi khi hmuh khawhmi Khrihfabu kan ti. Hmuh khawh lomi Khrihfabu a biapit tuk te hin hmuh khawhmi Khrihfabu te hmanh hi zei ah rel lo i Khrihfabu thil hna duh paoh a nawn nok i Khrihfabu zei a rel bak lomi cu vulei hrimhrim zong an lam a tluang bal lo. Zei bantuk Khrihfabu hme ten va si zongah inn sarih te maw inn li te maw va si zongah inn 20 30 ten va si zongah Khrihfabu buai tikah ralrin a hau ngaimi cu thazaang a tam deuh le mi ṭhawng deuh le a rum deuh nih sifak deuh kha an thazaang ṭhawnnak le chawva neihnak in zeihmanh i rel lo i namnet i an mitthli hna va tlakter khi Jesuh Khrih hrem le Jesuh Khrih lungfahter tluk a si dakaw ti hi Paul nih a chim lengmang mi si. Cucaah cun thlarau mi ka tah ve mi pakhat cu zeidah si tiah cun kan ram ah hin thla cam deuhdeuh thlarau rianṭuannak lei ah kar hlang deuhdeuh i Khrihfabu hmuh khawhmi Khrihfabu zei ah a rel lo deuhdeuh Khrihfa nih phungphai an suaimi zulh ai harh deuhdeuh. Khrihfabu ah ai nuam lo deuhdeuh i lenglei thil ah ai nuamh deuhdeuh paoh ahcun thlarau mi taktak a si bal lo. Thlarau mi ka tah ve nak pakhat cu thlarau mi nih cun a umnak Khrihfabu ai nuam lai. A umnak Khrihfabu a dawt lai. A umnak Khrihfabu nih zulh ding phung a timi kha ṭha tein nawl ngai tein a zulmi kha thlarau mi pakhat tan a fung pakhat si ve. Amah belte kan ram a poi ngaimi cu thlarau in kar kan hlang ti deuhdeuh i kan umnak chat hna zeihmanh i rel lo i kan pastor te hna chim zei rel lo i pastor te hna phungchim hna zeihmanh rel lo i lenglei thil le lenglei mi chimmi lawng te hna ruah hi tlaunak hram pakhat a si ve ti kha chim ta ka duh. Cang kuanak ka sin i a ummi hna nih khan ceu cu an hmuh sihmanhsehlaw bia ka chimtu aw kha cu an thei lo. Zeidah ka tuah lai Bawipa tiah ka hal i Bawipa nih cun tho law Damaska khua chungah va lut va lut tuah khika Pathian nih na tuah awk a ruahmi vialte cu a rak in chimh lai tiah a ka ti kha. Pathian nih kawh le auh le thim ti cu ka chim cang. Pathian nih kawh le auh le thim ti cu a kotu, a thimtu pa nih ai tinhmi, a duhmi thil pakhat khat tuahter ding, ṭian, ṭuanter ding, limter ding kha fial dingah kawh a si. Cucaah Aw Nazareth khuami Jesuh a si ti ka theih hnuah zeidah ka tuah lai Bawipa tiah ka hal i Bawipa nih cun tho law Damaska khua chungah va lut tuah khika Pathian nih na tuah awk kha na tuah awkah a ruahmi vialte cu a rak in chimh lai tiah a ka ti. Ceunak cu a ceu tuk caah cun ka mit a caw i cucaah ka hawile nih khan ka kut in an ka hruai i Damaska khua chungah cun an ka luhpi. Cuka ah cun mipa pakhat a min Ananias a simi kha a rak um. Amah cu biaknak lei i lungthin a ngeimi le kan phunglam a zulmi le Damaska khua i ummi Judah mi vialte nih an hmaizahmi a si ti. Cucaah cun Pathian nih Paul kha a kawi auh tikah Damaska va kal law kha cuka ah cun Ananias timi pa rak um lai i ti. Cu nih cun kan kawh chan, kan thim chan, kan auh chan, na tuah dingmi thil vialte, na mission vialte cu cu pa nih cun a rak in chimh lai e tiah a ka ti e. A chim nu cu nan sinah ka chim lengmang mi le ka ṭuanmi rian hi ka uar tuk caah ka ṭuanmi zong si lo ti ka si. Ka duh tuk caah ka ṭuanmi zong a si lo hi. Sihmanhsehlaw Pathian nih vulei ser hlan a rak i tinhmi biathli kha keimah zong nih ka rak hngalh hlan ah cun Judah mi hna hi cu mah cu tlinter dingah Pathian nih Abraham chan in thimmi kan si i cu thimmi Israel mi hna cu kan zul dingmi Sinai tlang nawlbia an kan pek i sihmanhsehlaw Pathian nih a kan thim chan le Cu nawlbia a kan pek chan vialte cu a dong lo hi cu vialte nih ai tinhmi cu Jesuh ah dawh a si cu hngal u. Mah cu ka rak hngalh hlan ah cun Judah biaknak hi tong to ṭan in dawh ka rak ṭanh cu, phunglam hngal lo in dawh ka ṭanh cu asilo, cu vialte a tlinnak cu Jesuh a si ti kha hngal u law. Hi ka chimmi hi minung nih kan ṭawn chommi zong a si lo dakaw ti kha seherh tak takin Paul nih a thih lai ah miphun hna sinah chimmi si. Ka sinah khan a ra i ka pawngah a dir i, ka nau Saul, hmu ṭhan tuah, tiah ka ti. Cu cangka te cun ka vun hmuh colh i amah cu ka hun zoh. Aa thawh i, kan pupa hna Pathian nih nangmah cu a duhnak kha hngalhter awk le a dingmi a sal kha hmuh awkah amah aw hrim in a chimmi bia kha theih awkah an thim. Ṭha taktak. Hmu ṭhan tuah tiah ka ti ka hmuh ti. Dal kuan ah khan ka chim cang i Saul cu ceu nih a kah tikah a mit bak in ngaphok phaher bantuk kha a tla i a hlan i a rak hmuh ning vialte khua hmu kho ti lo i a mit a mui dih i sihmanhsehlaw na net nih hmu ṭhan tuah tiah a ti. A van hmuh ṭhan bakin a hmuh ning hlun vialte a lo dih i hmuh ning thar a hmu cang. Pathian min thangṭhat siseh. A rak ruah ning vialte a tla dih i ruah ning thar a nei cang. Cu mit nih cun, mit thar nih cun zeidah a hmuhter tiah cun, kan pupa hna Pathian in nangmah cu ti a duhnak kha hngalhter awk le a dingmi a sal kha hmuh awkah a ti. Amah aw hrim in a chimmi bia kha theih awkah an thim. Zeitluk dah sunlawi. Cucaah Damascus dai ah ceu nih Paul nih thlarau in meiceu in a kah hlan ah cun Judah mi kha Judah miphun thiang, Jentail mi paoh kha mi thurhnawm, Judah mi lawng Pathian nih dawt, Jentail mi dawt ve lo ti a ruah caah cu vialte a hmuh ning kha a tlukpi i mit thar hmuh ning thar a hmuh hnu ahcun Judah le Jentail hi Pathian nih a kan dawt ning ai khat, ahohmanh thleidan a nei lo. Judah mi siseh, Jentail mi siseh, Pathian he kan i rem khawhnak cu vulei ser hlan in Pathian nih a rak i tinh cangmi a fapa Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu Judah mi hna zong nih an duh lo i Jentail mi hrimhrim kha Judah biakinn Jerusalem biakinn thiang ah a luhpi hna a ti ruang bak ah Paul hi thah ding tiang an au hnawhnak kha si le ziah Pathian nih thleidan a neih ṭung lo ve ti hi a thih lai tiang ah a miphun sinah seherh taktak in a chim zungzal mi cu si. Hleinganak. Zeicahtiah na hmuhmi le na theihmi kha mi vialte a chimtu amah tette na si lai ti. Cucaah zeicahdah sau deuh ngan a herh? Tho law tipilnak in ko. Amah min na auhnak thawngin na sualnak vialte kha i thenh ko tiah a ti. Pathian dawtnak hngalh hlan ah, Pathian i a kawh hlan ah Judah biaknak a ṭanh tuk ruangah, cu biaknak ṭanh tuk ruang bak ah cun mi tiang kha a rak thah hna i lai tiang a rak nawng i tuah lo ding thil tampi a tuahmi kha nihin ni ah Pathian nih dawtnak in ceu an hngalhter cang caah zeidah ngan a hau? Mithar na si cangnak, mit thar, lungthin thar, ruahnak thar, hmuhning thar, nun thar na neih cangnak kha Tipil ingnak in langhter law tipil kha ing ko. Cuticun ti amah min Jesuh min na auhnak thawng cun na sualnak vialte kha i thenh ko tiah a ti. Mah cu bak cun Paul hi a hleicen Galati zong ka chim tawn i Paul hi Pathian nih a hleice in cuarpar tan lomi hna Judah mi hna sorry Judah mi hna nih zei an rel lomi cuarpar ten lomi Jentail mi hna sinah Pathian nih vawlei ser hlan i a rak i tinhmi Pathian biathli le Judah mi hna sinah siseh, Jentail mi hna sinah siseh, mifim sinah siseh, mirum sinah siseh, sifak sinah siseh, mihrut sinah siseh, Pathian nih cu vawlei ser hlan in a rak i tinhmi thawngṭha chim awkah a ka kawh, a ka fial ti caah Rom zong ah zeiti? Cucaah thawngṭha cu ka zahpi lo. Zeicahtiah cu thawngṭha ahcun Judah Jentail thleidan um loin vawlei ser hlan in Pathian nih Judah mi le Jentail mi kha khamh kan si khawh nakhnga ding caah a fapa Jesuh Khrih cu a rak thim i cu fapa Jesuh Khrih thisen cu a zummi vialte hna caah sual ngaihthiamnak si dingin vawlei ser hlan in Pathian nih a rak timh cangmi le a rak thim cangmi a si. Cucaah Paul nih zeiti? A fimmi hna siseh, a hrutmi hna siseh, mirum siseh, sifakmi hna si caah siseh, Jentail mi hna sinah siseh, Judah mi hna sinah siseh, leiba ka nei. Zei leiba? Thawngṭha chim ding leiba le Pathian nih a ka fialmi khamhnak hngalhter ding cu ka leiba le vulei cung ka nunchan a si ee timi te kha si. 17nak ka van relmi kha si. 17nak Jentail mi sinah phungchim ah a kawh. Jerusalem ah ka kir ṭhan i biakinn chung i thla ka cam lio ah langhnak ka hmuh. Cu langhnak ah cun Bawipa kha ka hmuh i a ka thawh i, khulrang tein Jerusalem khua hi chuahtak tuah, zeicahtiah hika i a ummi hna nih hin keimah kong i na chimmi bia hi an cohlang lai lo, a ka ti. Cun kei nih Bawipa pumhnak inn kip ah ka kal i nangmah an zummi kha ka tlaih hna i ka tuk hna cu ṭha tein an hngalh ko. Cun na tette a simi Steven kha an thah tikah keimah hrimhrim zong kha kai tel ve i amah thah kha kan hnatlakpi ve hna i a thattu hna an puan kha a rak fimtawltu kha ka rak si, ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a ka thawh i, kal ko, zeicahtiah ramhlapi a ummi Jentail mi hna sinah kan thlah lai, a ka ti, tiah a ti. Lamkaltu a hramthawk lei khan ka chim cang i Pathian nih hin Jesuh Khrih nih amah a zumtu vialte hna kha zeidah a kamh hna tiah cun amah a zumtu vialte hna kha Thiang Thlarau ṭhawnnak tel lo cun Thiang Thlarau nan co lo ahcun ṭhawnnak nan nei lai lo i thil ti khawhnak nan nei lai lo i nan biachimmi zong hmual a neih lai lo caah thawng Thiang Thlarau kha rak ngak u law cu Thiang Thlarau cu nan co tikah vawlei cung khuazaram kip ah ṭhawnnak in nan khat lai i vawlei cung khuazaram kip ah ka tette nan si lai i ka konglam ka thawngṭha kha nan chim lai. Khoika nan nan thawk lai? Jerusalem, Judea, Samaria, vawlei cung khuazaram kip Jentail mi hna sinah a rak ti bantukin Thiang Thlarau an rak coka zongah hin Judah mi hna cu Pathian nih a thim hmasami an si caah khamhnak thawngṭha zong hi Judah mi hna sinah chim hmasa a si. Khuaruahhar hmelchunhnak zong hi Judah mi hna sinah tuah hmasa a si. Sihmanhsehlaw Judah mi nih an cohlan lo caah, an pom duh lo caah Jerusalem kha chuahtak u a ti i Jerusalem ah lamkaltu dal khat ah Thiang Thlarau a kamh hna. Dal hnihnak ah Thiang Thlarau Pentecost ni an co. Dal thumnak le dal linak ah Peter le Johan nih khuaruahhar an tuai thawngṭha an chim. Dal nganak Khrihfa mi hna hmunkhat ah an i pum, an neihchiah an i hrawm. Dal ruk ah Khrihfa upa an thim hna i thawngṭha an karhter. Dal sarih ah Stephen nih bia chim bakin dal riatnak ah Stephen lung i an van cheh bak khan Stephen nih zei bia dah a chim? Maw ka miphun hawi hna Judah mi hna ti kan pupa chan in Pathian thimmi kan si a dik. Pathian nih Abraham kan pupa kan hringsortu Abraham cu a kawh i ram kan pek lai tiah bia a kap nain a keza phak chiahnak ding ram hmanh a nei lo ti. Sihmanhsehlaw cu bia kamhmi cu kum 400 sal an tang lai i kum 400 sal an tan dih hnu ah kan khamh te hna lai a ti bantukin kum 400 a hong tlin hnu ah Pathian nih bia kamh hna ning tein Moses kha a pek hi ti. Moses nih a hruai hna Sinai tlang ah nawlbia a pek hna ti. Cuticun Moses chan ah cun Joshua nih Kanaan ram ah luhpi hna i cuticun tlangbawi nih an hruai hna, profet nih an hruai hna, a van chim thluahmah, a van chim thluahmah i sihmanhsehlaw ti Pathian nih bia kan kam taktakmi Fapa Jesuh Khrih an pek hna tikah cu Fapa Jesuh Khrih an pekmi hna cu nannih nih zei ah nan rel lo i ti. Pathian profet kha nan hrem hna, nan thah hna. Stephen nih zeidah a chim cang? Pa chan ah Pathian bia kha nan doh zungzal i nan biakam kha nan let a ti. Pathian nih profet kha van pek hna i profet kha nan thah hna i nan nawn hna ti. Pa chan zongah Pathian nan doh. Fapa Jesuh Khrih an pek ṭhan hna i Fapa Jesuh Khrih a kan pek ṭhan i Cu Fapa Jesuh Khrih zong cu zei ah nan rel lo i nan doh ṭhan hoi ti. Vailam ah nan khen chih ti. Vailam ah nan khen chih kha poi lo. Sihmanhsehlaw thihnak in a tho ṭhan i thihnak in a tho ṭhan kan chungah Thiang Thlarau in a nung tiah kan chim i nan duh hoi lo a ti cu. Pa chan ah Pathian nan doh, Fapa chan ah Pathian nan doh, Thiang Thlarau chan zong ah Thiang Thlarau kha nan doh ṭhan, nan pupa hlikhlek te nan si ko a ti bakin an celh ti bak lo i lung in thil a kan an cheh. Mah cu bak cun Jerusalem chuahtak u. Zeiruangah Judah mi hna nih Jerusalem ummi hna nih hi biathli hi an cohlang hlei lo ti kha Bawipa nih a theih cang caah Jentail mi hna sinah velngeihnak a mithmai ceuter dingin a mithmai hoih dingin lamkaltu hna zong Jerusalem chuahtak u ti le Paul zong kha chuahtak a fial i mah cucu Jentail mi hna kan caah thawngṭha lam a van i hunnak kha si. 22nak Hi tiang a chim ah hin cun mi zapi nih khan Paul kha an ngaih ko ti. Sihmanhsehlaw an awreng chuak khan an au ṭhan i, Khapa kha hlo ko u, that ko u, a nung ding tlak a si lo, an ti. An ai an kio, an puan kha an hlorh i vuidip kha van ah a vorh an vorh. Rom ralkap bu hotu nih cun a mi hna kha Paul cu ralhruang chungah kalpi u law zeicahdah Judah mi nih hitihin an au hnawh hnga ti hngalh khawhnak ding caah fungfek in va tu tiah nawl a pek hna. Sihmanhsehlaw tuk ding i an hun hren ah khan Paul nih cuka i a dirmi bawi cu a thawh i, Rom mi a simi zeidah a sual ti hmanh ceih rih lomi tluk tuk hi na ca upadi ning a si lai maw tiah a ti. Paul hi zei ruah dah Pathian nih a thim tiah cun ka chim cang. Judah mi hna sin zongah Farasi hmai ah Sadusi hmai ah Judah phungthiam hna hmai zongah sol loin Judah nawlbia vialte cawng i a zultu a si caah kebiathli ralṭha tein a phuan khawh lai ti hngal caah Pathian nih thimmi a si. Rom khua a rak chuak, Rom citizen a rak nei, Rom nawlbia vialte phungphai vialte a theih ve tikah Rom ralbawi hna hmai zongah ka sining hi fiang tein, hlangfang tein, tlamtling tein a langhter khawh lai ti kha Pathian a hngalh caah a thimmi a si. Judah mi hna siseh, Jentail mi hna sinah siseh, bawi hmai ah siseh, siangpahrang hmai ah siseh, ralṭha tein ka bia hi a fianter khawh lai, a chim khawh lai tiah hngalh caah Pathian nih a kawh i cu chim ding zong cu a fialmi a si. Cucu Pathian nih Paul a kawh chan kha a si. Judah mi saw an rel caah khan Rom ralbawipa zong nih cun a ralkap pawl kha tlai u law hruang chungah luhpi u ti. Zei ruangah dah hi tluk lawmlam in Judah mi nih an huat hnga ti hngalh duh ah fung in va tu hnik u ti. Mah cu bak cun Paul nih zei ti? Ziah Rom ralbawi pakhat nih phung na thei lo maw? Rom citizen a nei ve mi pakhat Rom mi sinak a nei ve mi pakhat kha zei sual hmanh a tuah ti zong hngal loin fung tuk cu na caah thil thiang a si lai maw, a ṭha lai maw tiah a hal ti. Cu bawi nih cucu a theih tikah ralkap bu hotu sinah cun a va kal i, na tuahmi hi zeidah a si ti awk na hngal maw? Hi pa hi Rom mi fawh a si hi tiah a ti ti. Cucaah ralkap bu hotu bawipa cu Paul sinah khan a va kal i, Rom mi na si maw? Ka chim tuah tiah a va ti ti. Paul nih ka si ko tiah a leh. Ralkap bu hotu nih cun tangka tampi pek in kei cu ka si tiah a ti ti. Ralkap bu hotu nih khan kha lio i Rome citizen si kha a sang tuk i tu lio ah cun American citizen van si zong cu sang ve i a kan Laimi tete zong refugee hong phan i hawikom nih American citizenship nan van ngah ni te ah cun alan falak te nan van i thlak i hman te Facebook nan van pawt i kan rak in lawmhpi cio hna i vulei cung sinak ah cun American citizen van si zong cu a sang tuk ve i Europe citizen van si zong cu vawlei ah cun sang bik ve i kan nih Kawlram citizen si nai cu hmai hngal lo ngai ngai. Khual kan va tlawn zongah passport sen te kan i tlaih i ramdang kan kal zongah airport zongah khin ah Europe te hna le USA te hna ahcun an va kan zup lo man ah khan an mithmai va langhter tuk lo le a Malaysia hrawng hrang ko man ah khin doho zup lo nawn khin zei rel lo nawn khin an kan zoh le Rom ralbawipa nih zei ti kei cu hi Rome citizen ngahnak dingah hin chawva tampi pek in pei ka si cu ti. Paul nih kei cu a chuak a chuak in a chuak a chuak ai chuahpi mi ka si ti a leh ti. Ka cawk chom zong a si lo, ka hlawh chom zong a si lo. Hi Rome citizen ka sinak hi chuahkehnak bak in ka si tiah a leh ti. Paul cu bia kan hal lai tiah a timi hna kha hmakhatte ah an i let ṭhan i ralkapbu hotu cu Paul kha Rom mi a si ti a hun hngalh tikah thir cikcin in a rak khih kha a thin a phang ti. Fung tuk cu chim lo, sualnak a neih hlan zei theih hlan i thir cikcin i a khih hmanh kha a thin a phang ṭhan ee. Mah cu bak cun khawngsil hmai ah an chuahpi. Ralkapbu hotu nih cun Judah mi nih Paul hi zei set te ah dah an puh ti kha hngalh a duh caah a thaizing ah cun Paul cu a thir cikcin kha a phoih i tlangbawi upa hna le khawngsil pawl kha i pum u tiah nawl a pek hna. Cun Paul cu a kalpi i an hmaika a dirter kha. Pathian khuakhan lairel ning khuaruahhar ngai a simi cu Pathian nih Paul kha a rak auh lio ah Judah mi hna sinah siseh, Jentail mi hna sinah siseh, phungbia a thiammi hna sinah siseh, Rom hotu ralkap bawi le siangpahrang hna hmaiah siseh, ka konglam na chim lai i ka tette na si lai a rak ti caah an tlaih cuahmah i harnak a ton zongah hin Rome citizen a rak sinak nih khan diriam tein khawngsil hmai zongah siangpahrang hmai zongah Pathian ṭhatnak chim khawhnak caan kha a hmuhter peng ti. Mah cu bak cun mi sawsawh si ti lo, mipi an si ti lo. Zapi zaran ko hi cu zei thei lo in a aumi kan tampi cu. Hi pawl an tlaih lio zong ka chim cang kha. An au ciammam mi an hong karh chin lengmang i an au chin lengmang i zapi zaran le bang nih cun zeidah kan au hnawh ti zong an thei lo ti. Zeiset dah buainak ti zong hi an thei lem lo ti. Cucaah cun Rom ralbawipa zong nih cun zeiset dah Judah mi nih pawl hi thah tiangtiang an duhnak a ruang hi zei sualnak dah a tuah hnga ti kha anmah Judah khawngsil hmai bangah i ceih hna seh tiah a pumhpiak ti. 23nak Khawngsil pawl cu Paul nih dengteo in a zoh hna i ka u le ka nau hna, nihin ni hrimhrim tiang hin Pathian hmaika i ka nunning ah ka chia ṭha thleidannak lungthin a thiang tiah a ti. Hite hi Paul nih a ṭial tawnmi ah ka duh ngaimi biafang cu ka chia ṭha thleidannak lungthin a thiang timi le Thiang Thlarau nih a ukmi ka chia le ṭha thleidannak a ti lengmang. Minung hi kan chia le ṭha thleidannak nih sual a kan phawt lo ahcun kan ral a ṭha. Mi nih sual an kan puh zongah, fir an kan puh zongah, mi nih a ningcang lo i an kan thangchiat zongah, kan chia le ṭha thleidannak nih ka sual lo tiah fiang te a kan hngalhter ahcun cu nih cun a dikmi ralṭhatnak a chuahpi. Le Paul nih ka u le ka nau hna ti khawngsil hmai bak ah mison si ti lo hi. Khawngsil rual nawl neitu rual bak ah dengteo in pakhat hnu pakhat a zoh hna i kei cu ti Paul nih nihi ka u le ka nau hna nihin ni tiang hrimhrim ah hin ti Pathian hmaika i ka nunning ah hin a ti cu. Judah biaknak i ka rak um lio ah siseh ti Khrihfa ka si thawngṭha ka chim hnu ah siseh ti nihin ni tiang i Pathian hmai i ka nunning ah hin ka chia le ṭha thleidannak lungthin hi a thiang tiah a ti. Paul pawng i a dirmi hna kha Paul cu a ka kha vun beng u tiah tlangbawi ngan Ananias nih khan a ti hna ti. A cu ti i Pathian hna zei rel lo i van chim ngam cu a ka kha van beng u ti ti. Amah cu Paul nih a thawh i sirang thuhmi vampang nangmah cu Pathian nih aan bengh lai ti. A nangmah nih cun maw Thiang Thlarau nih chim a ka fialmi ka chim ahcun a ka cu hei beng u na ti. Chunglei ah cinghngia bantuk a thuaman mi lenglei ah thlanrang bantuk a simi nangmah kha Pathian nih an bengh lai ti. Zeitindah keimah cu Pathian phung ning in ka bia ceih awkah khaka ah khan na ṭhut i phung he ai ralchanh in hei beng u na ti tawn na ti fawn ṭung hna tiah a ti. Ka sual le sual lo kong hmanh ceih hlan ahcun maw Moses nawlbia ning zong in zei palhnak dah a tuah ti hmanh um hlan ah palh hlan ahcun hei beng na ti hna tiah a ti ti. A ralṭha bak ve. Paul pawng i a dirmi hna nih cun Pathian tlangbawi ngan na serhsat an ti ti. Aw tlangbawi ngan maw rak si ti Paul nih. Paul nih a leh hna i ka u le ka nau hna amah cu tlangbawi ngan a si kha ka hngal lo caah a si. Cathiang chungah na mi a uktu hna cu na, na thangṭhat lai na thangchiat lai lo ti bia um tiah a ti. Paul nih a chimmi cu tlangbawi ngan a si ruang ka ṭihzah lo a si lo. Tlangbawi ngan tlangbawi vialte le nawlneitu zong nih Moses nawlbia ning le phung ning tein bia ceih hnuah a sualmi cu a sual ti phung si i a sual lo kha a sual lo ti phung a si i ka sual sual lo kong ceih hlan ah a ka hei beng u tiah a timi kha ka chimmi a si tiah chim duhnak si. Caang ruknak. Paul nih cuka bu chung mi cu a cheu Sadusi mi an si i a cheu Farasi mi an si kha a hmuh tikah khawngsil chungah cun a au i ti. Ka chim cang bang Paul cu Farasi mi si ve kaw. Moses nawlbia le phungbia vialte cu ṭha te cawng dihmi, Judah biaknak a ṭan tukmi, Gamaliel sianginn anmah chan lio sianginn ṭha bik ah a chuak ve mi nih a si caah khawngsil ah a rak chuakmi hna amah sual a puhtu hna kha Sadusi mi le Farasi mi an si ti kha a hngalh tikah Paul nih caan a lak cang i mah cu bak cun Paul kha au i ka u le ka nau hna a ti kei cu Farasi mi Farasi mi hna fa ka si. Farasi ka si van ti bak ahcun Farasi lei kha ṭan cang cu. Hika i biaceih i ka um hi a thimi kha nunnak ah an tho ṭhan lai ti ruahchannak ka ngeih ruangah a si tiah a ti ti. A hmaan mi si. Sadusi mi hna nih thi nu thawh ṭhannak kong an zum lo. Le Paul nih nihin ni ah biaceihnak hmai i ka dir hi Nihin ni ah nan hmai i ka dir hi nihin ni ah mi cheu nih thi seh ti an ka ti hi zeidang ruangah si lo ti. Mi nupi ka chuh ruangah si lo. Cozah ka doh ruangah si lo. Judah biaknak ka doh ruangah si lo. Zei ruangah? Kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak in a tho i thihnak in a tho ṭhan i thihnak a tei i thihnak in a tho ṭhan mah cu a zummi vialte cu Jesuh zumbu te thimi cu kan thi zongah kan tho ṭhan lai tiah thih hnu thawh ṭhannak kong ka zumh i ka chim caah hi tiang hi biaceihnak zungah ka chuahnak a si a van ti bak cun Sadusi mi nih khan thi hnu thawhṭhannak an zumh lo caah kha cu bia a chim cangka in Farasi mi hna le Sadusi mi hna cu an i si i an kuai ti cang. Amah bia ceih a chuak bak mi kha thawhṭhannak kong chim ah an kuai cang. Zeitin an ti? Caang riatnak. Zeicahtiah Sadusi mi nih cun mi hi thihnak in a tho ṭhan lai lo, vancungmi an um lo, thlarau zong a um lo an ti kha. Hihi Sadusi mi hna hi Judah mi an si. Caṭial thiam taktak an si. Neingan yi thiam taktak mi an si. Mifim mirum lawngte an si. Le annih nih an ṭanhmi cu Judah phung, Judah miphun, Judah ram. Cucaah cun sihmanhsehlaw annih nih thlarau lei thil kha zeihmanh an ruat lo. Thlarau a um lo an ti, thi hnu thawhṭhan a um lo an ti, vancungmi zong a um lo an ti. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah Paul cu an rak huat ve? Judah phung a hrawh, Judah biaknak zei a rel lo ti ka si ko cu. Sihmanhsehlaw Sadusi mi nih a um lo ti an zumhmi thi nu thawhṭhannak thlarau kong te hna kha vancungmi kong kha Sadusi nih an zumh bak mi si caah Paul nih mah hi ka zumh ruangah pei biaceihnak ka phak pe ka thah an ka duh ko cu tiah van chim bak cun Farasi cheukhat kha Paul lei an ṭang ve cang cu. Sihmanhsehlaw Farasi mi nih cun a pathum te khan an zumh dih. An aukhuan an aukhuan cu a thang deuh lengmang i phungbia cawnpiaktu saza cheukhat Farasi mi pawl a simi kha an dir i fak pin an al hna i hi pa hi a palhnak zeihmanh kan hmu kho lo. Thlarau nih maw vancungmi nih dek a chawnh taktak ko lai an ti ti cang cu. Cucaah hi Farasi mi hna nih khan Paul kha thi seh ti aumi hna man nih khan Paul nih a chimmi kha an ruah ṭhan tikah a palhnak zeihmanh kan hmu lo. Hi pa hi vancungmi nih maw ti kha Thlarau nih maw vancungmi nih maw a chawnh taktak caah hi thil hi a hngalhnak si ko tiah an i el cang ti. An i alnak cu a fah tuk hringhran i ralkap bu hotu nih khan Paul cu an thleh an boh dih sual lai ti kha a phan caah a ralkap hna kha mibu chung ah cun vung kal u law Paul kha vung la u law ralhruang chungah khan hun luhpi tuah u tiah a fial hna. Cu zan ah Bawipa cu Paul pawngah khan a dir i na lungṭhul hlah, Jerusalem khua ah keimah tette na si nak kha na chim cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom khua zongah na tuah hrimhrim lai tiah a ti. Mah hi atu ka chimmi Pathian nih Paul a kawh chan kha. Farasi mi hna sin zongah a chim cang. Sadusi mi hna sin zongah a chim cang. Sifak sinah a chim cang. Mirum sinah a chim cang. Jerusalem ah a chim cang. Judah a chim cang. Gentile mi hna sinah a chim cang. Le mah cucu zei ruangah dah Paul hi hika zongah Pathian nih mipi nih than timh nain Pathian nih zei ruangah dah Rom ralkap bu ho hmang in a him a nunnak kha a khamh zei ruangah dah lung in an rak cheh le Paul hi a thi tiah an hlonh cang nain zei ruangah dah nithum ah ai hrim ṭhan i a nun ṭhan tiah cun Pathian nih Paul a kawh chan Pathian nih Paul a thim chan a mission kha a lim rih lo caah atu zongah Sadusi mi hna sinah Farasi mi hna sinah khawngsil hmai bak ah a chim cang i ralkap hmai zongah a chim hnuah cu zan ah cun a ti Bawipa cu Paul pawngah khan a hung dir i na lungṭhul hlah na tha zong nau hlah ṭih hlah Jerusalem ah ka konglam na langhter i ka sunparnak na langhter cang bantuk hin kan thim hnawh chan tlamtling dingin Rom zongah na chim lai i siangpahrang mi hna siangpahrang hna hmai zongah Pathian kong an kotu keimah kong hi ṭha tein na chim lai i cu na chim dih hlan lo cu zeihmanh ṭil ah ka rupheng lai ti mah cu kan fialmi rian a lim tikah kha Minung hi caan saupi Pathian mi hna caan saupi a nung lomi tampi ko. Ka chim lengmang nai Covid zongah Pathian rianṭuantu tampi minung ruah ning ah lo hmaba tampi a neimi hna nih an kan thih tak an kan liam tak ko. Asinain khatlei kam in kan tuak dingmi cu Pathian nih hi vial hi ṭuan hna seh, hi vial hi ka khawhchan hna a si, hi vial hi chim hna seh tiah a kan tinhpiakmi a lim ahcun Pathian nih vulei saupi kan umnak cun amah sinin hnangam lunglawm te kan in khai duh deuhmi si. Cucaah Paul zong cu Jerusalem ah ka sunparnak na langhter i Judah Jentail mi hna mifim mirum, sifak mirum, mithiam hna sinah na langhter cang caah kha na thinphang hlah na lung zong ṭhul hlah ti. Rom khua zongah na langhter lai i siangpahrang hna hmai zong ka kong na chim lai i cu dih cun na rian na lim tikah amah sinah lak te ding kha Pathian nih ai tinhmi cu a si. Cucu Pathian nih Paul a kawhchan a si caah ralṭha taktak in Paul nih mifim mi hna hmaiah, mithiam mi hna hmaiah, khawngsil hna hmaiah, siangpahrang hmaiah, ralkap hmaiah, biakinn chungah ralṭha te i thawngṭha bia chim cu ka leiba a si. Pathian nih a ka thim chan a si. Cucaah kei ka caah cun nun cu Khrih a si ko tinak kha si. Kan dihlak sa Bawipa nih thar thlaw kan chuah piak hram seh. Nunnak tiang liam in a kan kham i kan tlanh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le sual muihnak chung um cangmi hna Pathian ceunak chungah kan luh i sual uknak sual pennak chung Pathian pennak chung kan luh ṭhan khawh nakhnga neihchun Fapa uilem na kan pe siangtu Pa Pathian dawtnak a dong bal lomi le Fapa Jesuh Khrih a sual ngaihthiam kan si caan a kan hngalhter hnu ah Nifatin kan nunnak ah Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga kanmah le kan i tlak ning cio in Thiang Thlarau laksawng a kan petu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.